Vi ste mi sve, moja svjetlost i moj život. Sada mi je jasno, ovo je naš kraj. Skrećemo. Jedan od branitelja šapne, vode nas na strijeljanje. Isti tren sjeti se vas, koji ste me ispraćali i govorili: rat je pakao, nemoj ići, možeš poginuti. Počelo je svitati, galama, vika, padamo i posrećemo izlazeći iz prikolice. Udarnicima, vojničkih čizama i kundacima tjeraju nas na neko povišeno mjesto. Od reflektora ništa ne vidimo. Bio sam svjestan kao i ostali, to je naše grobište. Uperenih cijevi u nas stalno nešto viču, ali ne prilaze više blizu. Došli smo do neke jame, pogledao sam u nju, tu su ležali nepomično naši prijatelji, suborci i civili, odvedeni prije nas. Strijeljanje bez suđenja, neka bude. Samo hoće li nas itko ikada pronaći u ovoj pustopoljini? A onda tupi udarac u grudi, veliki prasak, diže me sa zemlje, letim, nestaje mi daha, gušim se, polako se sve gasi i nestajem, i nestajem, i nestajem.